mañana, We ¿verdad? thank the Lord this morning Por estar en la casa del for Señor. being in His house once again. Es un gozo compartir juntos. It is a blessing and a joy to share together. Y hoy tenemos, ¿verdad? Por segunda vez a Cody que está con And for a nosotros. second time we have Cody with us. Y damos gracias a todos los hermanos de la And iglesia we que están thank aquí. the rest of the brothers and sisters for being here. Y a ti que nos estás mirando y escuchando esta And mañana. you who is listening at home, Que la gracia del Señor sea con cada uno may de todos God's nosotros. grace be with every single one of you. Y vamos a estar compartiendo la So palabra this morning we're going to be sharing God's word, para terminar el tema to que finish comenzamos el domingo the pasado topic that we started last Sunday acerca de la novia del about Cordero the bride of the Lord y restauración. and restoration. So vamos a tener un momento de oración para So comenzar. let's have a moment of prayer Si before we quiere start, acompañarnos. if you want to join us. Padre, te damos gracias una Lord, we vez thank más you once again por estar aquí for being here en tu presencia. in your presence. Pues no son, señorío, las cuatro paredes, Because Lord, lo it's que not más a just these nosotros nos four interesa, walls that we care about, sino que tú estés but presente. it's that you be Y present. tú has dicho que donde quiera que hay dos And you o más said, where there reunidos are en tu two or nombre, three united in your allí name, tú estás. there you will be. Y sabemos que tú estás aquí, And we know that you are here, Lord, porque tú nos amas. because you love us, Y Lord. es tu deseo estar And en it's your medio de tus desire hijos, to be with your de tu children, pueblo que te adora y te with busca the ones who seek you con todo corazón. with all heart. So, una vez más te rogamos que tú nos So once guíes again, I pray that you guide us y que tú nos hables. and that you speak to Y us. que tu palabra, Señor, y And that your tu word, palabra de poder Your word of pueda power lograr el fruto para el cual tú la has enviado. can achieve the fruit for the reason which you have given it to us. Quítanos del medio, Señor y Dios. Lord, I pray that you take us out of the way. Toma tú el lugar de I preeminencia pray that you be the one who takes charge, Lord, y háblanos a través de tu Espíritu and that you Santo. speak to us through your Holy Te Spirit. rogamos esto en el nombre de Jesús. I pray this in Jesus' name. Amén. Amen. Y se recuerda que el domingo pasado And estuvimos hablando if you remember, last Sunday we were acerca talking de la necesidad about the need de que la iglesia, that the church de que los miembros de and the esa members familia of that espiritual spiritual family estén preparados para recibir al Señor. need to be prepared to receive the Lord. Y que si hay una causa por la cual el Señor se está And demorando, if there's a reason why the Lord is delaying, independientemente de todas las profecías que han de cumplirse, apart from all the prophecies that need to be la accomplished, causa principal o la One of the main razón reasons principal es el estado is the de su novia state of his bride. y que necesita estar preparada. And the bride needs to be Y prepared. para estar And preparada to be prepared, debe estar limpia she needs to be clean. y debe estar And she consagrada. needs to be consecrated. Y eso solamente puede lograrse a And través de la that can only restauración happen through restoration. y del cambio que solamente And through Jesús, the change that only Jesus, con su poder, with his power, puede lograr en can nosotros. achieve in us. Y estábamos hablando que hoy So we were talking íbamos a about continuar how porque era today necesario saber we were going to cómo, continue. cómo se opera ese cambio en Because nosotros. it's important for us to know how that change Cómo es que Dios works. puede obrar esa How restauración en God nosotros. can work that restoration in us. Y decíamos que cuando los And we were hombres llegan saying a that when la conclusión men come to the conclusion y llegan a la conciencia and their conscience de que Él puede cambiar, that they can change, de que el hombre puede that cambiar, man can change, entonces está a un paso de ese cambio. they're one step towards No puede that haber change. cambio si There en can't el be a corazón change if the heart todavía hay la duda still has doubt de que se puede ser cambiado. that they can be changed. No puede haber cambio si nosotros can't be estamos en change esa If we're still incertidumbre in that insecurity de que Dios puede cambiar. that God can change us. Pero cuando el hombre But when man acepta accepts de que Dios puede cambiar that su God vida, can change his no life, importa cuán dura sea it doesn't matter o cuán how difícil sea difficult, el que se opere ese cambio. it doesn't matter how difficult the person that needs that change can be, No importa cuánto It la doesn't persona ha matter estado pensando how much this person has been thinking, de que es difícil de que that pueda it would ser be cambiado. difficult for them to change. El hombre necesita Man entender needs to y creer understand and to believe que Dios puede that cambiar. God can change them. Entonces está a un paso de ese And cambio. then, if they can, they're one step closer to that Ahora, la change. pregunta importante Now, que the nosotros important necesitamos question hacer that we need to ask ourselves es esta. is this.
¿Cuánto How many? necesito yo ser cambiado? How much do I need to be changed? Porque quizás tú estás ahí Because escuchando maybe you're listening y piensas que and you think no necesitas ser that cambiado, you don't really need to be changed. ¿verdad? Porque hay una diferencia Because there's a difference. entre la duda, entre tener la duda de que se puede ser cambiado There's a difference in between entertaining the thought that you can be changed y entre entender cuánto yo and necesito ser believing cambiado, and understanding how much I need to be changed. ¿verdad? Usted puede tener inseguridad You can be insecure and have doubts, o puede tener fe, or you can have faith. pero es muy importante But que it's yo very sepa important for me to know cuánto yo necesito ser how cambiado. much I need to be changed. Y en ese espíritu And llegar in al that Señor y spirit, decirle, Señor, yo necesito You ser have to go cambiado. and tell the Lord, Lord, I need to be changed. Yo necesito muchas I cosas need a lot of que tú things cambies. that you need to change. Señor, el cambio en mi vida necesita ser The change in my profundo. life needs to be deep. Yo necesito que tú me toques hasta la I need you médula. to touch my inner core. Yo he lidiado durante mucho I've tiempo dealt con with a long cosas time. que me tienen atado. I've dealt for a long time with things that have me change. Y muchas veces he tratado por mí mismo quizás And tratar I've de cambiar y no he tried podido. changing myself, but I can't. Ha habido personas que han tratado There de have ayudarme a been people cambiar y who no han have tried podido. helping me change, but they can't. So, lo que yo necesito What I need, Lord, es un toque profundo de tu mano. is a touch of your hands. Ahora la segunda pregunta es, Now the second question is, ¿con qué pasión with yo what acudo passion a Jesús am I para ser seeking cambiado? Jesus to be changed? ¿Con qué pasión With yo what voy a passion Jesús am para I ser going cambiado? to Jesus to be changed? Y quiero decirle que esto es And algo, this is algo something con lo que quizás in muchos, which many people, y entre ellos yo, and that includes me, hemos tenido que experimentar. have had to deal with and had to experience. Porque nosotros aceptamos que Because we necesitamos ser accept that we cambiados. need to be changed. Necesito cambiar en I áreas need to determinadas change que in yo a conozco. specific area in my life in which I know. Pero cuando voy al Señor, But when I go to the Lord, ya yo le digo, Señor, I yo go and say, necesito que tú Lord, me cambies. I need you to change me. Y yo necesito que tú cambies And esta área y I tú need you to restaures change esta área en mi this vida. area. I need you to restore this area of my life. Y ya. And I just leave it there. Falta esa pasión. I still lack that passion. Falta ese fuego I still need interior. that interior Falta fire, ese hambre y esa that hunger, necesidad. that need, Esa hambre y necesidad es that hunger and that need. la que, ¿cómo decir? Es el fuel. It's the fuel, la gasolina. El combustible, esa hambre y That need and that esa hunger sed, is the fuel es el combustible that que we need enciende la pasión. to turn that fire on, Para decirles, para venir al Señor to go up to the Lord buscando el cambio. and seeking the change. Porque es para mí ese Because cambio that change for me algo de vida o muerte. is something that is life or death. Es algo de vida o muerte. It's a life or death situation. La necesidad que yo tengo de ser cambiado. The need of being changed. Y solamente nosotros lo sabemos porque, And only porque we know, hay áreas, hay cosas because en there are nuestra vida, hay areas cosas en in nuestra our life, mente, in our hay cosas en minds, nuestro corazón in our que hearts, si no son that if cambiados they aren't changed, podemos perder la we can salvación. lose our salvation. Nosotros tenemos que entender So we need to si para mí el understand cambio y la restauración If this es change, algo de vida o this muerte. restoration is a life or death situation. Y yo me acuerdo cuando yo me And I convertí al remember Señor, when I gave my life to the Lord, cuando yo me entregué a Jesucristo, when I surrendered to the Lord, yo estaba, había algo con lo que yo There was something. tenía que luchar. in which there was something that I needed to battle with. Yo tenía una adicción. I had an addiction.
Y cuando yo vine a Jesús, And when I came to Jesus, yo vine con esa adicción. I came to Jesus with that addiction. Yo era un fumador tremendo. I was a really bad smoker. So, cuando yo vine a Jesús, So when I came to Jesus, hay gente que dice, venga a Jesús. Y la There are gente, people that say, la "Come to gente no Jesus." quiere venir a Jesús porque But dice, people don't yo wanna tengo come to este Jesus problema, yo tengo esta because they say, necesidad, "I have yo this tengo esta problem, adicción, I have this ¿cómo need, yo voy a ir a I have Dios? this addiction. How am I going to be able to go to the Lord?" Y así no es como Dios quiere. And that's not how God Dios wants quiere que us. nosotros vengamos God wants us to come con necesidades, with our needs, con problemas, with our problems, con with adicciones, our addictions, para entonces cambiar. so then He can change us. Y cuando aquel día yo me entregué a Jesús And that day when I came to the y yo me Lord, rendí a Él y And I estuve de surrendered rodillas to Him. ante el altar, and I was on the altar on my knees. yo no sé cuánto tiempo específico, pero para mí I don't know fueron how long horas it was, but it y felt like horas hours y to me. horas. El tiempo que yo estuve allí de rodillas, The time that I was there, arrepentido de mis pecados. repenting from my sins. Pero cuando yo me fui de aquel But when lugar, I left that church, yo sabía que había algo con lo que había que I lidiar. knew there was something that I had to deal with. Había una cadena que había que There romper. was a chain that needed to be broken. Y esa cadena era la And adicción. that chain was that addiction. Eso para mí fue So algo that for me que was yo something consideré que era de vida o that I muerte. considered a life or death Y el Espíritu situation. Santo me habló And the Holy Spirit spoke to y me. me dijo, tú tienes que And He said, you need to o te decides por mí decide o te decides for por la me adicción. or decide for your addiction. Tú tienes que escoger. You need to choose. Tú has abierto y te has entregado a mí, You pero have tú tienes surrendered que and given decidir your life to me. o el But now cigarro it's time o to Jesús. decide cigars or Jesus. Y yo quiero que tú entiendas And I esto. want you to understand this. Es para ti. It's for you. ¿Consideras tú la Do you necesidad consider del cambio the need? como algo de vida o Do muerte? you consider the need of that change something like life and death? Y eso es lo que te va a llevar a And ti that's what's going to help you. a clamar de la siguiente forma. Cry out to the Lord like this. Cámbiame o llévame. Change me or take me away. Hasta que una persona no llega a ese Until punto someone does not get to en that que llega a point. Cristo diciéndole, cámbiame o llévame, Until no va a ser cambiado. Until they don't get to the point where they go to the Lord and said, I need you to change me or take me away, they'll never be changed. No va a ser They'll cambiado. never be changed. Tiene que haber There needs to be ese clamor. that- Tiene que that llegarse cry. a esa condición They have to be in that condition que es el Espíritu Santo el que te lleva. that the Holy Spirit takes you to. Es el Espíritu Santo el que te It is lleva the Holy a ese Spirit momento, a that ese takes lugar, you to a that ese place. sentir, a esa ardor, a esa He pasión is the one that takes you to that por la passion restauración. for restoration. Pero nosotros tenemos que But we dejarnos need llevar por él. to let us be guided by the Holy Spirit. No podemos contender con el Espíritu Santo. We can't fight against the Holy Spirit. Y el Espíritu Santo And nos the lleva Holy allí Spirit takes us to that place cuando nosotros, después que oímos la palabra, after we hear God's word. tenemos que ir a una decisión. We need to make a decision. Y hoy tú estás escuchando esa And palabra. today you are listening to that word. Hoy tú estás escuchando la Today palabra de Dios you que are te está listening to a diciendo word of God that's saying que puede cambiarte. that He can change you. Pero tienes que dejarte por el Espíritu Santo But you need to a let yourself desear ese cambio. Y Be llegar led. al punto en decirle, en que tú le digas, cámbiame o llévame. You need to let yourself be led by the Holy Spirit to be taken to that place where you say, I need to be changed or I need you to Y la take me iglesia de away. hoy no va a cambiar. And the La same thing, iglesia de the hoy no va a church of restaurarse. today will not change. Tú no vas a cambiar, The ni church vas a will not be restaurarte restored. hasta que You no will not be llores, restored hasta que no llores until you cry por ese cambio, for that change. hasta que el corazón no se estruje, Until the heart hasta que el corazón Until the no se heart contriñe, doesn't feel hasta contrite que el and corazón broken. no se exprima por esa necesidad Until that heart isn't squeezed for that y need. por el deseo de cambiar. And for the desire to change. Y tú dices, bueno, pero es que no lo siento. And you might say, well, I don't feel that. Tírate de rodillas, Well, you need to get on your donde knees, quiera que tú estés, wherever you are, y con todo tu and corazón with all your heart, dile al you need Espíritu to tell the Santo, Holy Spirit,
Yo sé que esto es una I cuestión de vida o know this is muerte. a question of life and Y death. yo quiero que tú me restaures. I need and I want you to restore me. Cámbiame o llévame. Change me or take me away. Y Dios no And va God a volver la espalda will never turn his back. a un corazón que On a vaya heart delante de él, that goes before him, clamando y orando. crying, Cámbiame, change me, cámbiame, change me, cámbiame. change me. Solamente cuando clamamos así, Only when we Dios cry out to the extiende Lord su mano like that, he opens para up his restaurar. hands, Porque extends his hands Dios to conoce, restore. Dios conoce, Because God knows el clamor. God knows the cry. Dios conoce el llorar God knows the shout de un alma of a soul cuando realmente when está they're pidiendo un truly cambio. asking for a change. Dios conoce el corazón God hipócrita, knows a hypocritical heart. pero Dios conoce el corazón sincero. But God also knows a sincere heart. Dios conoce el corazón que va allí a sus pies God knows that heart that goes to his feet y dice, and says, crea en mí, oh Dios, create un in corazón me, limpio. oh God, a clean and pure No, heart. y renueva en mí, oh Dios. Está en el Salmo 51, vamos a leerlo otra vez. We're going to go to Salmo Psalms 51. Psalms Crea en chapter mí un 51. corazón limpio y renueva un espíritu recto dentro de mí. Psalms, Dice Salmo 51, Psalms chapter 51, versículo 10. verse 10. Dice, crea en mí, oh Dios, un corazón limpio y renueva un espíritu recto dentro de mí. Create in me a pure heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Y ahí está David orando. That's David praying. Crea en mí, oh Dios, Create un corazón in me limpio a y new renueva un clean heart. espíritu recto dentro de mí. And give me a steadfast spirit. No fue así. He didn't say it like that. No fue así. He wasn't prideful about it. Ese versículo That que nosotros verse leemos that we're reading es parte de una is part oración de of a arrepentimiento prayer of repentance que David that hizo David prayed justamente cuando vino el profeta Natán when the prophet Nathan came to y him llegó a él y le dijo, and said, el hijo que vas a tener the va a son that morir. you will have will die. Tú has pecado contra You have Dios. sinned against God. Y no empezó así. Le dijo, había una vez un hombre And that's not how it started. It que started tenía muchas saying vacas, muchas about a cosas. man with a bunch Y of había un sheep, hombre que tenía una sola and navaja. another man only had one sheep. Y ese hombre que tenía todo, And that man that had all these sheep le cogió stole the one and only esa sheep oveja ese. that other guy had. Y no solamente eso, And not only that, lo mató y le quitó lo que tenía. but he killed him and took away what he Que had. tenía una sola. And he only had one sheep. Y David se levantó y dijo, And David ese hombre got up, tiene que and he morir. said, this man needs to A ese die. hombre hay que condenarlo porque lo que We hizo need ese to hombre condemn this no tiene Because what this man no tiene did perdón. has no forgiveness. Y Natán le dijo, eso lo hiciste. And Nathan said, that's what you did. Eso fue lo que tú That's hiciste. exactly what you did. Y cuando Natán le dijo eso, And when Nathan said this, el rostro del rey se demudó. King David's face completely changed. Y David dijo, And he said, he pecado. I've sinned against the Lord. Y después fue en silicio And y then se arrodilló y se got on his subió knees arriba de ceniza. Y allí and got lloró, himself on ashes. allí lloró And he cried. este clamor. And he Y empezó cried diciendo, this prayer. ten piedad de mí, oh Dios, conforme a tu misericordia. And he's saying, Así fue have como mercy empezó. on me. Ten He started piedad off de mí, by saying, have ten mercy on me. misericordia de mí, Señor. Lo que yo he hecho no tiene perdón. What I've done Ten has no misericordia de mí. forgiveness. Forgive me, Y Lord. le digo, conforme a la multitud de tus piedades, borra mis rebeliones, lávame más y más de mi maldad, limpia mi pecado, porque yo reconozco mis rebeliones y mi pecado está siempre delante de mí. Have mercy on me, O God, according to your unfailing love. According to the great compassion, blot out my transgressions. Wash away all my iniquity and cleanse me from my sin. For I know my transgression, and my sin is always before me. En el versículo 7 dice, Verse 7. purifícame con hisopo y seré limpio. Cleanse Mete me tu mano, with hyssop, mete tu mano dentro de mí and y I will be límpiame. clean. Decía llorando y dice, lávame y seré más Wash me, blanco que la and I'll be nieve. whiter than Hazme snow. oír gozo y alegría. Let Se me hear recrearán joy los and huesos ya gladness. abatidos. Esconde tu rostro mis pecados y borra mis rebeliones. Hide your face from my sins and blot out my iniquity.
Y después le digo, And then he crea said, en mí, oh Dios, create in me un corazón a pure limpio. heart, Yo oh no God. quiero este. I don't Quita want this este. old heart. Arranca Take este. it away. Dame uno nuevo. Give Créame un corazón give nuevo me dentro a de mí, new Señor. heart, oh Dice, God. y renueva un espíritu recto dentro de mí. Y después le digo, no me eches delante de ti y no quites de mí tu santo He espíritu. says, and renew a steadfast spirit within me. Do not cast me from your presence, or take your Holy Spirit. Así es como los cristianos deberían clamar. That's how Así es Christians como los should cristianos cry. deberían llorar. Así es como la iglesia debería extender That's un how the grito al church cielo should cry out to the Lord hoy y decirle, today no te and apartes de say, mí. don't leave me, Lord. No te lleves tu espíritu Don't take delante your de Holy mí. Spirit. Porque el Espíritu Santo hoy está Because the constreñido. Holy Spirit El Espíritu Santo está echado a un lado. has been cast to El the Espíritu side. Santo está gimiendo y And llorando he's crying. porque la iglesia Because the church- piensa que está bien. The La church iglesia anda, thinks that they're all ella right. anda por la libre pensando que así Dios la va a recibir. They think that they're all right, thinking that that's how God's going Pero to está muy receive them. lejos de la verdad. But we're so far away from the Y truth. si nosotros pensamos que estamos bien, And if we think that we're fine, dice la palabra que el que crea está firme, mire y no caiga. the Bible says those who believe that they are firm look so they do not fall. Dios quiere un corazón así, God un wants corazón que a llore heart that- y que le that diga, cries. cámbiame o He llévame. says, change me, Lord. Y eso es lo que estaba diciendo David, And that's what David's saying. cámbiame o Change llévame. me, Lord, or take me away. Arranca este corazón Remove this dirty heart y dame uno limpio. and give me a new one. Y Señor, si no lo hace así, And llévame. Lord, if you don't do it like that, just take me Yo no away. quiero vivir. I don't want to live. Si voy a vivir, que sea If I'm going to live, limpio en tu I presencia. want to be clean in your presence. Para ti nada más, Señor. For you only. Así es como tenemos que cambiar. That's how we need Cuando to un change. corazón clama así, When the heart cries out to the Lord like that, ¿qué pasó? what happens? ¿Sabe lo que pasó? You know what happens? Después que él lloró After delante de la David presencia y cambió así y clamó And así, he told that to the Lord. dice que cuando vinieron y le trajeron la noticia de que el niño había When muerto they los had 7 brought días, him the news that his son had died. porque Natán el profeta le había Because dicho, Nathan the el prophet niño va a said, morir en 7 días. your son's going to die in 7 days. Al séptimo día On the el niño 7th day, murió when his son died, y él se levantó, he rose David up. se levantó, David rose up. lavó sus rostros, He cleaned his face. cambió sus ropas He changed his clothes. y fue a donde estaba su esposa. And he went to where his wife was. Pero antes de irse, ellos le But dijeron, before leaving, they said, cuando el niño todavía estaba vivo, when the kid was still alive, tú estabas en ceniza, you were crying in the ashes. guardando luto, y ahora que el And niño now murió, that the son has died, te vas a limpiar y you're going to vas clean yourself up and change clothes? en otras palabras, In David other dijo, words, David said, Dios hizo lo que tenía que hacer, God did what he had to do porque yo pequé contra él. because I sinned against him. So, de nada vale que yo siga de luto. So it's be crying on the ashes matters nothing now. So, él se arrepintió, He repented. le pidió perdón a Dios, He asked forgiveness to the pero Lord. cuando él se levantó el séptimo But día, when he rose up on the 7th day, ya no era el mismo hombre. he wasn't the same man anymore. Y fíjense si es verdad o no, And look, this was so true que fue a donde estaba that Betsabé he went to where his wife was. y durmió con ella, He slept with her, y ella concibió un hijo, and she conceived another son. y ese hijo fue llamado Salomón. And that son was named Solomon. Y Natán el profeta le dijo, And Nathan the prophet su said, nombre es Jedidías, his name is Jedediah, porque Dios lo ha amado. because God has loved him. Fíjense, porque Dios lo amaba, Because God had loved him. porque el corazón de David Because David's heart había sido cambiado had changed totalmente. completely. Y de ese día en adelante And David fue from un that hombre day on, diferente. David was a different man. Más nunca pecó. Never again did he sin. Vaya, más nunca desagradó a Well, Dios en nada. he didn't displease the Lord in anything Hasta el día que murió. until the day he died. Porque llegó al Señor y en aquel Because momento he le went to dijo, the Lord and he said, cámbiame o llévame. change me or take me away. Dios le concedió la vida. And God gave him life.
pero lo cambió. but He also changed him. Y si tú necesitas ser cambiado, And if you need to be changed, solamente Él puede hacerlo. only the Lord can do it. Pero necesitas clamar a Él. But you need to cry out to Him. Tienes que ir a Él y decirle, You need to o cry out cámbiame o and llévame. say, or El change me. problema es que a veces no, Or take me a veces tenemos temor de decir, Because a cámbiame lot o of llévame. times we're afraid of saying, take me away or change me. Porque a David el Señor le concedió la vida, Because the Lord allowed David to live. pero nos la concederá a nosotros. But will He allow us to live? Quizás por eso no le Maybe- decimos al Señor, Maybe we cámbiame o don't tell the llévame, Lord, porque change tenemos me or temor take me away. de que Because we're para afraid. que nuestra alma no se pierda, Because we're afraid. el Señor nos lleve. Y But- Dios puede hacerlo. But God would rather take us away than let our soul rot. Si Dios sabe que tu alma se If puede God perder, knows that you can lose your soul, Dios te lleva antes de que te He pierdas. will rather take you away before you lose your soul. Y quizás por eso no And digamos, maybe cámbiame o llévame. that's why we don't cry out to the Lord like that. Tienes temor de irte. Because we're afraid of dying. Bueno, si tienes temor de irte, Well, if you're afraid of es dying, porque hay cosas que no están bien en it's tu vida. because there's things that need to change in your life. So clama a Dios, So cambia. cry out to the Lord, change me. Y si el Señor te cambia en ese momento And y te if He lleva, changes you and He habrá takes you, salvado tu alma. He will have saved your soul. Pero si el Señor te consigue la But vida, if the Lord allows you to live, tendrás el privilegio de poder you'll have the vivir privilege of living para que Dios no te a changed life for the eternal God y para ser de bendición a and otros, to be a blessing for para others. que otros también puedan conocer So tu others testimonio can also know your y puedan testimony. cambiar. A mí el Señor me la concedió. The Lord allowed me to live. Cuando le dije, Señor, cámbiame. When o I llévame. said, change me or take me away. Y ese fue un tiempo And that was a decisivo moment, en mi vida. a decisive moment in my Un life. momento en que la A moment fuerza de In los which demonios, de las tinieblas, the strength of all the darkness estuvieron and durante demons 3 meses were fighting against me for 3 tratando de months llevarme, tratando trying to de make me apartarme, tratando, luchando and take me fuerte away. conmigo, con la adicción. with the addiction. Pero el Señor me dio la victoria. But the Lord gave me the victory. Porque no hubo un día en que yo clamara a Él y dijera, Because there Señor, wasn't a day, cámbiame o llévame. because there wasn't a day in which I said, Lord, change me or take me away. Yo sí creo que Dios tiene poder para cambiar. Because I do believe that Que God Dios has lo hizo power en mi vida. to change because He Dios did lo it in hizo my en este life. siervo. He did it en David. in David. Lo ha hecho durante siglos He's con done it muchos throughout hombres. centuries in so many Y people. Dios no se limita a sus And recursos God para doesn't cambiar a un limit hombre que his viene a su presencia y le resources. dice, cámbiame, Señor. Cámbiame porque no quiero vivir así. God doesn't limit His resources to change someone's life. Deberíamos clamar así. We need to cry out to the Lord like this. Ahora, en el domingo pasado estuvimos haciendo Last acerca de Sunday, la palabra. we were talking about word. Y estábamos hablando de que una característica de la novia es el amor por la palabra. And one of the characteristics of the bride is the love for God's word. Y lo necesaria que es la palabra. And how necessary God's word is. Y es necesaria porque el Señor And it's dijo necessary because the Lord que said en ella nosotros encontraríamos la that we verdad. find the truth in it. Y que esa verdad nos haría And libre. that truth would set us free. Acerca de la palabra también es necesario que nosotros digamos So it's also important for us to say que ciertamente debemos y necesitamos escudriñar la that we escritura. need to seek the word more. Porque el Señor dijo escudriñar la escritura Because the Bible says, seek the word, porque en ella haréis la verdad. because in there you will find truth. Y la verdad nos hará libre. And the truth will set you free. Y vida eterna también. Sí, nos hará libre. Pero ¿cómo vamos a escudriñar esa verdad? How are we going to seek that truth? ¿Cómo vamos a escudriñar esa How palabra? are we going to seek that word? Search. Sí, to go deep. Okay. To. Sí, ¿cómo vamos a escudriñar esa palabra? How are we Que going nos va a to? hacer libres. How are we going to go deep into God's word that's going to make us free? Debemos escudriñarla. No, fíjate, y esto es muy importante. Y This si is yo very quiere important. hacer una nota, puede hacer una If nota. you want to write down Pero a esto es note, muy you can, importante. but this is very important. No debemos escudriñar la escritura como la manera en que yo puedo cambiar. Sí, fíjate. Yo voy a escudriñar la I'm going escritura, to study the word, pero no como la manera But- en que yo puedo cambiar. but not in the way in which I can change.
Lo vamos a repetir otra vez. I'm going to repeat it again. Yo voy a I'm escudriñar la going to escritura study God's word. que me hace libre, That sets me free. no como la manera en que yo puedo cambiar. But not in the way En and que yo puedo how I can change. Sino en la manera, como la manera But in the way en que ella me puede cambiar. of how the word can change me. Y hay una gran diferencia And there's a difference entre ir a la escritura in going into the word en la manera en que yo puedo cambiar y en la manera en que ellas me pueden and cambiar. how I can change, and in the way the word can change me. Hay mucha gente que estudia la escritura y Who dice, study scriptures voy a and say, estudiar la escritura y voy a escudriñar la I'm going escritura to seek the scriptures para yo poder cambiar. so I can change. Y nunca pasa nada. And nothing ever happens. Porque el problema es que la palabra Because the word, la palabra de Dios of tiene God poder, has power, pero no funciona así. but it doesn't work like that. La palabra de Dios quiere The word of cambiarte a God ti. wants to change you. Dios no quiere que tú cambies escudriñando la God escritura. doesn't want you to change. God doesn't want you to change seeking scripture. Dios quiere God wants que las for the escrituras scriptures te cambien a to ti. change you. Y eso es muy diferente. Y ese es el gran problema And por la that's cual a la problem iglesia está in como está. which the church is in the place it's at. Porque la iglesia hoy ve la Because palabra the church sees the word como la verdad que As- puede usar as para a, cambiar. as a truth that can be used to Para change. cambiar. Fíjate. La iglesia hoy ve The la church Biblia, la palabra de Dios, nowadays sees the Bible como la verdad as a truth que puede usar, that can be used que ella puede usar as the truth that she can use, the church can use para cambiar. to change. Y así no es. But that's not how it works. Tenemos que ver la palabra y la iglesia tiene que ver la The palabra word. We need to see the Bible como la verdad as the truth que Dios va a that usar God is going to use para cambiarme. to change me. ¿Entiendes? Do you understand this? Porque por mucho que yo la tome Because no matter how much I can grab from the Bible y la trate de usar para yo and cambiar, no va a pasar nada. try to use it to change myself, nothing's ever going to happen. Yo tengo que dejar que cuando yo escudriñe la escritura, When I seek pedirle a scriptures, Dios I need to ask the Lord que la use para cambiarme. to use it to change me. Y el problema es que la palabra se And predica y the se problem estudia is that the Word of God is being preached and studied como el medio, as the medium por el cual la iglesia va a poder ser in which the church can lo que Dios quiere que sea. be what the Lord wants them to be. En lugar de predicar la palabra y escudriñar la escritura, como el medio por el cual Dios va a lograr lo que ella ha de ser. Instead of using scriptures as the medium of how the Lord Como el Señor va a hacer en ella lo que Él quiere que haga. can do in the church what He wants to do. Y para que usted entienda bien esto, So ahora for lo you to vamos a decir de otra understand this, manera. we're going to say it in a different way. Nosotros no podemos ver la We perspectiva de can't Dios. see God's perspective. Si nosotros la traducimos We were o la translated or interpretamos interpreted a nuestra manera. our way. Y ese es el problema And por el that's the cual problem no hay cambio. in which Ni there are no restauración. change or restoration. La gente toma la palabra Because people use the word para poder cambiar, to be able to change, pero la traducen but they translate y it la interpretan or they interpret it en acordancia a lo que ellos entienden according to what they believe que va a ser, que puede ser para ellos. that can be used for them. Nosotros no podemos ver la We perspectiva de can't Dios see God's si perspective tratamos de if interpretarla. we try to interpret it. La palabra de Dios God's word habla por sí misma. speaks by itself.
interpret it. Porque ella se interpreta a sí misma. The Bible interprets herself. Es exactamente lo que dice. It's exactly what it says. La Biblia dice que los afeminados, ni los The que Bible se echan says con varón, that the effeminate, ni los ladrones, men who have ni relations los with other men, mentirosos, liars, drunkards, ni los borrachos, dice, ni los idólatras, ni or los idólatras, idolaters. dice, no entrarán en el reino de none los of cielos. them will enter the kingdom of God. Yo no tengo que interpretar I eso. don't need to interpret that in a different way. ¿Por qué yo tengo que Why interpretar? do I have to interpret that differently? No, cuando dice los afeminados, Well, está when it diciendo esto says y lo otro y men lo who are otro. effeminate, this is what it's trying O to cuando say. dice los que se echan con varón, Or está when it diciendo says otra men who have cosa. sex with other men, this is what it's actually trying to say. O cuando dice los borrachos, Or when it says son drunkards, aquellos it's those que who bueno, que viven siempre con una botella en la live mano. with a bottle in their hands. Mira, Listen, lo que dice es lo que dice. what it says is what it says. Es lo que dice. It's what it says. Dice que los afeminados, Those people, the effeminates, y tú sabes lo que es un and you afeminado. know what an effeminate man is. Sí, pero también es la otra parte. But Estamos the other hablando de los part, afeminados, pero estamos it's también talking about hablando de los also masculinizados. About those who are overly masculine. Es lo mismo, yo no tengo que tratar de interpretarlo, lo I estoy don't diciendo. need to try to interpret this. Dice los homosexuales, If it says homosexuals, lo dice, no entrarán en el reino de los they cielos. won't enter the kingdom of heaven. Dios te está dando la oportunidad de cambiar. God is trying to God is giving you an opportunity. Dios quiere restaurarte. God wants to restore you. Dios dice, ¿quiénes son los que no van a entrar en el Who reino de los are the cielos? ones who go to heaven and who aren't? Para que tú te mires a ti That mismo, way you can see yourself. tú entiendas That dónde tú way you estás can understand where you're at. y tú tengas la oportunidad de cambiar Also, you have the opportunity para que to puedas entrar al change reino de los so cielos. you can enter the kingdom of God. ¿Entiendes eso? Do you understand this? Eso es tan fácil. It's clear to Yo no tengo que understand. tratar de interpretarlo. I don't need to interpret it. La Biblia dice en Apocalipsis, The Bible says in Revelation, dice, dice, por cuanto no eres frío ni caliente, te if you are vomitaré. neither cold or hot, I will spit you out. Mira, está aquí, mira, vamos a buscarlo. Where we're going to seek it. Está en Apocalipsis 3. Está en Apocalipsis 3. Mira lo que dice la palabra. Dice, en el mensaje de la Odisea, Revelation chapter 3. dice, yo conozco tus obras, que ni eres frío ni caliente. Ojalá que fuese frío o caliente. Pero por cuanto eres tibio y no frío ni caliente, te vomitaré de mi boca. Versículo 15 dice. It says, I know your deeds, that you are neither cold nor hot. I wish you were either one or the other. So because you are lukewarm, neither hot nor cold, I am about to spit you out of my mouth. Yo tengo que interpretar eso. Do I need to interpret this? Yo sé que en I know Apocalipsis that Revelations es un libro is a book de mucha with a simbología lot of symbolism y de mucho contenido espiritual. and with a lot of spiritual content. Pero para mí eso es fácil de But for entender. me, this is very easy to understand. Es para ti difícil de Is entender. this difficult for you to understand? No, dice, No, it si shouldn't no be. eres frío ni If you are neither caliente, cold si nor eres hot, tibio, if you are lukewarm, te voy a vomitar I'm de mi going boca. to puke you out. El Señor está diciendo, The yo Lord no is quiero saying, gente I don't want people que sean ni uno ni otro, that are lukewarm. que anden aquí o allá. I don't want people that are walking Yo quiero both gente roads at the same time. que esté consagrado a mí, I want que people sea caliente. who are hot, that are consecrated for me. Eso no es difícil de That's entender. not difficult to understand. So, la palabra yo tengo que verla tal y como es. So, I Y need to cuando see- yo veo la palabra tal y como es, entonces vengo a ser libre. So I need to see the word, how it's written. And once I see it the way it is, then that's how I will find the truth. Porque yo estoy dejando que ella Because me hable. I'm allowing the word to speak to me. Yo no estoy tratando de que ella me hable. I'm not trying, Amén. Yo no estoy forzando la escritura I'm a que not me trying to hable. force scriptures to speak Yo to me. simplemente estoy I'm aquí simply here y estoy escuchando lo que and ella I'm dice. listening and I'm seeing what the word is telling me. Y estoy aceptando lo que ella And dice. I'm accepting what it's telling me.
So, entonces, esa palabra me está cambiando. And that word is changing me. Esa palabra me está That restaurando. word is restoring me. Ahora, ¿estamos dispuestos a mostrarle el lugar de necesidad a Dios para que seamos restaurados? Are we willing to give the Lord His place so He can change us? O sea, entendemos el hecho Do we understand de que sí podemos ser cambiados. that we can be changed? Clamaremos al Señor, cámbiame o llévame. Will we cry out to the Lord, change me or take me away? Tomaremos la Escritura para que Dios nos cambie a través de ella. Will we use the word so God can change us through it? Iglesia, Church, ¿qué vamos a hacer hoy? what are we going to do today? ¿Qué vas a hacer tú hoy? What are you going to do today? David escuchó el mensaje de Dios, David listened to God's word confesó su pecado He y confessed vistió his su sin. corazón delante and de he, su presencia. and he changed his heart Y le before dijo, God's cámbiame presence. o llévame. And he said, take me away, change me or take me away. ¿Qué vas a hacer tú hoy? What are you going to do today? Habiendo escuchado este mensaje. Having listened to this word. Hoy es el día. Today is the day for change. Y tiene ya de ser el día de hoy. And it has to be today. Porque mañana es incierto. Because we're not sure if tomorrow is going to come. ¿Estarás mañana tú en la tierra de los Will vivientes? you be alive tomorrow? ¿Estarás en la tierra de los Will vivientes? you be in the- ¿Estarás aquí en la Will tierra? you be here on earth tomorrow? Tú no lo sabes. You don't know for sure. Hoy es el día del cambio. Today is the day for that change. Hoy puede ser el principio Today can be the beginning de una vida abundante of an abundant life y de una comunión bella y and preciosa with con a Dios. beautiful communion with God. El otro día estaba leyendo The other day, el testimonio I was reading the testimony de Marty something, que él era uno de los líderes Of de this la leader adoración that was- de la iglesia de Jesús. that was a worship leader in Hillsong. ¿Y sabe lo que él dice? And you know what he said? Él dice que él no ha dejado el evangelio, He said that he has not left the gospel. pero él dice que hay muchas But dudas dentro de He él, says that there are a lot of doubts in him. porque dice que hay mucha gente que se va a la iglesia y nadie habla de eso. Because there are so many people that leave the church and no one talks about it. Nosotros vamos a hablar de eso. We're going to talk Y about sí it. hablamos de eso. And we do Sabemos talk por qué about hay it. mucha gente que se está We yendo de know la iglesia. why there are so many people leaving the church. Él dice que él tiene mucha And he's saying that incertidumbre, he has muchos a huecos lot en su of vida doubts and a lot que no of holes entiende. and gaps in his life that he doesn't understand. ¿Sabe por qué no entiende? You know why he doesn't understand? ¿Sabe por qué él dice que Do you know why? He's saying que la vida cristiana es una novela? that the Christian life is just like a novel, ¿Sabe por qué él ha estado viviendo a así? soapbox, a soap opera. ¿Y sabe por qué hay muchos que You know están why there's viviendo so así? many people that are living that way? Sintiendo que la vida cristiana es una novela y que no encajan en Feeling, ella. feeling that the Christian life is like a soap opera or soapbox. And they don't understand. ¿Sabe por qué? You know why? Porque no han experimentado Because they have not experienced la compañía y la presencia de Dios the en su vida. company and the experience of God in their life. Cuando una persona When someone gusta a plenitud experiences and el tastes Espíritu Santo en su the vida Holy Spirit in their life, y siente el cambio poderoso and de they Dios en feel su the ser, powerful change in their soul, y esa persona ha and entendido that person has understood que su vida no tiene sentido sin that their Cristo life has no meaning without y God, que es preferible morirse, and that they would es rather die, preferible no morir, no vivir, and they would rather not no live, vivir, que vivir en el pecado y vivir en la incertidumbre y vivir en toda esa mentira e hipocresía. Cuando una persona When a entiende eso person y ha experimentado todo eso, understands all this and has no experienced piensa this, así. they don't think that way. Cuando una persona When ha llegado a la someone conclusión has come to the conclusion y le ha llegado a decir al Señor, and have told the Lord, yo no quiero vivir sin I don't ti. want to live without you. Día a día Day by day, experimenta la misericordia they de Dios. experience God's mercy. Día tras Day by día day, experimenta la they compañía de experience Dios. God's company.
Día tras día experimenta el gozo del Señor. by day, they experience God's En medio de joy. la aflicción, In the en medio de la midst prueba, of trouble, in the midst of siente la pain, compañía de Dios. they feel Su God's aliento, el company. Espíritu lo motiva y no lo deja They caerse. feel Lo the levanta y lo Spirit anima. raising them up and encouraging them. Y aun cuando llore, And even when they cry, el Señor está ahí the Lord is with them, consolándole. Y comforting tú them. puedes sentir su mano sobre ti, And you can feel His hands over your life, dándote paz. giving you peace. Si tú quieres experimentar If eso, you want to experience this, es necesario que vengas a it's Cristo. necessary for you to come to Christ, Sea cristiano o no sea whether you're a cristiano. Christian or not, Y le diga, cámbiame o llévame. and say, change me or take me away. Y Dios va a hacer eso. And God will do it. Vamos a tener un momento de oración. Let's have a moment of prayer. Padre, te adoramos. Lord, we thank you. We praise you. Y te damos gracias porque una vez más tú nos has hablado. We thank you because you've spoken to us once again. Tanto aquellos que están luchando con necesidades en su vida, Thank you because you've spoken to those who are having struggles in their life. como aquellos, Señor y Dios, que sienten que están viviendo la vida plena, But also to those who feel that they are living a good life. pero no se conforman. But they don't have enough. Ellos quieren más de ti. They want more of you. Aleluya. Tú nos has hablado hoy, You Señor, have spoken to us, Lord. porque cualquiera que sea el lugar donde Because estemos, whoever it may be, espiritualmente, wherever we are spiritually, necesitamos todos los días we que need tú hagas every algo day nuevo en nuestra for vida. you to do something new in our life. Que tú operes y tú cambies y tú For you to work restaures and y tú restore moldees, and Señor change Dios. and mold our life. So, aquí estamos. Here we are, Lord. Aquí estamos para decirte Here we are, Lord, to tell you una vez más, once again, cámbiame change me o llévame. or take me away. No quiero vivir sin ti, I don't Señor. want to live without you, Lord. No quiero, Señor y Dios, I porque no sé don't cómo want vivir to sin live ti. without you. Y no quiero vivir, Señor y Dios, como estoy. And I don't want to live the way I am. Quiero que tú me cambies. I want you to change me. Señor y Dios, si en esta mañana, God, en este in día, this morning, this day, hay al menos un corazón and there's at least one heart que está clamando así, that is crying like that. yo te ruego, Señor y Dios, que tengas misericordia. Lord, I pray that you have mercy. Así como tienes misericordia de mí cada día. Just like you have mercy over me every day. Y veo tu mano, And Señor. I see your hands. Y vemos tu mano. And we see your hands. Te ruego, Señor, que tú lo visites. Lord, I pray that you visit them. Y no porque yo te ruego, tú lo vas a hacer. And I know you're not going to do it because I'm asking you. Yo intercedo por otros porque tú me has dicho que oremos por los But I otros. pray for others because you tell us to. Y oro, Señor y Dios, por aquellos que están en And I necesidad. pray for those who are in need. Y en urgencia de un cambio. And they urgently need a change. Porque es cuestión de vida o muerte. Because it's a life or death thing. Que, Señor y Dios, tú escuches su clamor. Lord, I pray that you listen to Y their ellos puedan cries. experimentar And tu that they may rescate, experience tu your restauración restoration. y tu rescate, And Señor. you rescue them. En el nombre de Jesús te In lo the pido. name of Jesus, I pray. Gracias por tu palabra. I thank you for your word Una vez más te ruego. once again. En el precioso nombre de In Jesús. Jesus' name we pray. Amén. Amen. Que la gracia del Señor sea And con God's tu vida grace be over y you con tu familia. Amén.